Kardom kadokave atum seme, lasi nangtum an seme la Rosmi Teronpi pu la non het jong chevoijui. Laso alamthe abang kadokave atum seme arjulongsi ke-ongpo, athema dak Facebook along abang non viral detlo lapen penan seme share lo lapen jinso me alangli aphan seme neli seme thenlonglo, penan atum ke post along seme langlo janlo lasi. Laso aputhak seme neli mathalo, video abang semar dundet si keme pu. Athema penan abang video semar dolo de to non abang itum dak isi mane ning ke-oi angdeng dolo. Lalo, lasi, laso aputhak seme non atum dak chethan nangpameji isi lake, mane sa ke isi science pensi itum chethan ponji lake, isi itum along, mane isi logically pensi itum dak chethan nangji laso alamthe abang ke, dak ke itum emotional pu kali, chat pu kali, dak itum isi logic pen itum science pen chini nangji laso alamthe itum along kachini kenangsot, athema itum along Karbi Anglong along lason situations dopik, like kadokave atum seme chinilo, lasi laso aputhak seme neli kaike seme thanver do. Lasi nangtum an seme kachini atum seme do tahai lang, lasi laso aputhak seme itum dak chethan nangpo la, laso avet seme itum a-brain along alam seme, lasi kosonsi son cheplangdet tilo. Lasi itum a-video le pangcheng phena. Alun ni laso nangpu nangmi mati ne kong kali pu chok lo ta. Ni sap chiru sap chiru sap mati kong kali pu ne. Tu nang tadi ripak in not sut nang on on nang ave sa. Nanglitum piso anji penan doji chingki chingki ke pusitame. Nanglitum arta dojot matha mapame lapen mentally strong nangji nanglitum. Lasi nangtum an seme chinthai pon, ne seme nangthan itum, lasi itum a-brain along seme tinta part do. Lake first lake itum a-forehead dak itum aphrang along kedo lake prefrontal cortex pulo. Prefrontal cortex abang ke isi mane ne nangthan mo bhai di. Prefrontal cortex abang ke itum a-brain along first abang lo, lapen angbong dolang, lasi angbong middle abang ke limbic system pusi pulo. La angbong ma limbic system pulo, lapen ke ako abersi, ako itum along dak iphu anung lason along do ho, lason anung along abang ke itum along, lake cerebellum pusi itum pupu. Lasi lason a-part lo itum main part non dak itum chethan nangde la tinta part abang ke isi main part lo, itum a-brain along ke tinta part do, lasi laso tinta part along seme di amen abang kaprek kaprek seme do, lake frontal lobes, precentral gyrus pulo, lapen ke isi ke central sulcus, lapen ke postcentral gyrus, lapen ke partial lobes pulo, lason et cetera mane dopik an. Lasi lason seme di mane amen abang dopik itum hisap dam un-e. Bos seme itum along chethan nangte dingpik pu di hala abang ke. Lasi itum along non dak main chethan nang tinta part lake prefrontal cortex, limbic system, lapen ke cerebellum. La tinta alam si itum dak chethan nangpo. Lasi ne nangthanpo pon ma abang ke itum along first forehead along abang ke lake prefrontal cortex. Lasi itum along prefrontal cortex helo kenangsot nai abang ke pi apot abang ne thanpo. Athema itum along di mane prefrontal cortex kadevelop aphan ke itum along 25 years an ke nai si pulo. Lasi 25 years le-et seme ajahak atum ke laso apot kadevelop le seme do. Laso apot padevelop aphan abang ke monit atum seme hala education kepipi, mane education pacharli seme dokok di, ini son formal, informal pen non formal education do hedi, non formal education vek nai pu kali, bon seme laso formula along mane ke-en nai ke itum along lake isi formal education si mainly abang ke-en de, laso a-role keplay abang ke. Formal education si ne thanlo, formal abang itum along law kecharli, kitap charli, lahai along si itum along longponpo. Lapen ke non formal education abang ke hala open university along hui charli aphan si non formal education pulo. Lapen informal education abang ke itum along parents pen, ejirpo jirpi pen charli aphan si informal education pulo. Lasi laso apot si itum kaike seme chethanver. Lasi lalo isi abang ke itum nohok a-education system le itum along seme di. Laso prefrontal cortex aphan padevelop aphan si itum along bor-iponpo. Lasi laso apot padevelop dam abang ke, mane prefrontal cortex padevelop abang ke, mane itum a-brain along kematha ajakong pado aphan. Mane itum along mature pu aphan lo. Lasi mature pu itum pudam abang ke la prefrontal cortex kadevelop aphan si mature pu pulo. Lasi bon seme itum along mature pu seme pudam thip un-e, athema laso adim along pen voiphit nang emotionally nang control un-e, nang prefrontal cortex nang strong un-e pu seme di. Hala limbic system pu do. Lake limbic system pu ke angbong lo, ke itum bihek pensi vang. Lasi limbic system abang ke di, mane itum along emotional nang control abang lo. Non son itum along ining ke-oi, ining karong punon, ma itum along mane aphan ining hang punon, lahai sob seme itum along labang ke si limbic system si itum along ke control lo, itum a-brain along angbong chitim si. Lasi laso apot abang strong pik an. Lasi first abang ke prefrontal cortex abang la-an ingtang un-e kalilang. Lasi la angbong abang la limbic system si nangchodet itum kesungko abang ke. Lasi itum seme matha ikthe atilum didi. Non son kachiru pen chenglok angton seme itum along emotional pu ahormu dokok didi. Lalo lasi mainly abang itum laso adim along si emotional pu ahormu dodolo, itum along kanghon kajinso punon, ma ining ke-oi punon, sob seme laso limbic system along si itum along dolo. Lasi main part abang ta la isi angbong ma isi kam suli nai abang lo. Lasi jongsi la aphrang prefrontal cortex a-brain abang jongsi itum along control-e pute la limbic system sitame itum along nangchodetpo so apot sitame. Lasi la limbic system helo ka-danger nai lapen ke isi keme nai sitame. Lasi so apot abang che-control abang ke la prefrontal cortex system pilo. Lasi la prefrontal cortex abang itum pangtang un nangji pu adim abang dak helo. Isi abang ke, lapen isi abang ke itum along last lake cerebellum pusi pulo, la cerebellum abang itum along dak abang important do kedo bonsitame important one kali, labang ke cerebellum abang ke la isi kosonlo itum along body hedi mane maintenance mane itum along mane balance kedo aphan, itum along konat ason karjap kethek tong lapen konat emotions kedo hedi lason balance ke chikuri thek ke mena aphan. Lason aphansi hala abang ke use lo lake itum aphu ber dak ason nangsi do. Lasi first la isi main dak akam kasuli, dak isi main akam suli abang ke hala duita lo lake, isi prefrontal cortex pen limbic system. Nangtum aphan si nangning chibi melo, labang ke la duita helo, la duita helo kam kasuli nai abang ke. Lasi laso adim along jongsi itum along mane la limbic system abang bisi onglo pulote di itum along sitame la prefrontal cortex abang ke itum along control nangdet titi. Laso la situations abang ke. Lasi isi dak abang ke itum along pudam lahan abang ke frontal lobe pu ta lo pulo, la aphrangsi abang ke la isi abang ke parietal lobe pulo, angbong aphan abang ke, lapen last aber abang ke lake temporal lobe pu sitame pulo. Lasi lason kaprek kaprek do lake isi frontal lobe pulo, lake parietal lobe pulo, lapen temporal lobe pulo, lapen occipital lobe pulo, lapen cerebellum. Lahai sitame mane spinal cord to, lahai sitame dopik an. Lahai abang ke isi di mane hormones abang ke itum along brain along increase detpo lason situation abang ke. Mane matha thekthedetpo. Lapen prefrontal cortex along sitame matha un-edetpo, mane kosonsi laso adim along balance dunji ma, ajat ma sitame mane kematha ajakong si pin-edetpo, emotional si itum along chodetpo. Athe mane la inutvet amonit aphan si itum along addicted detlo mati di, laso addicted detpo hala itum along mane jongsi itum addict lo pute itum a-brain along abang ke isi chemical release po dopamine pu. Laso dopamine itum along a-brain along release detpo, anparta itum along sitame mane laso emotional abang ingtang ongpo itum along la angbong limbic system abang, laso brain ingtang ongpo itum along control nangdet ti. Lasi laso abang ke isi mane monit aphan share nangji, mane asapso ke help kechelong aphan sitame, lasi laso along help dun un-e pute di mane lason situation sitame itum along puri lok ti. Lasi lalo abang main abang lasi itum along sitame di kake sitame itum la angbong chitim, itum along laso a-limbic system che-control ji pute itum along prefrontal cortex abang ke kake sitame chepangtangpik nangji. Athe mane la logically itum along kake sitame, lasi logically kematha abang lason lo mane non ason ajat ahormu sitame a-questions dokok karjudun lapen kachini kangtung lapen mane solutions kiri pen kepachun jo lahai an sitame laso adim alongsi dolo. Lasi nangtum aphan sitame buji pusi ning thelo, lason apar nangmen abang ke ne pisi than ma abang ke. Lasi itum ako topic along nangthu nang. Lasi la limbic system asi control det tilo monit atum hedi mane hala abang arjiding thu onglo, lahan addicted lo hedi mane chingki bomlo, relationship dolo, and then pen an sitame che-control un-edet titi, lason situation abang jui ti. Lasi laso adim along ahut abang ke un-edet titi lake komatlo itum chokdamde lang damlote lake ne mathadam ateng pulote si jui-edet a-system si klemdetlo laso a-brain along la limbic system aphansi. Lasi hala abang arloso atum emotionally bisi dam-o ti mati di, laso apotsi monit atum sitame mane son cheplangdet ti pen an atum abang ke mane totally kalide, mane anta la mainly ya kheno apinso atum sitame lason cheplangdet ti, not only pinso chot ke la di, arloso atum sitame son klem klem do. Lasi pinso arloso sitame son klem do, lasi lahai ahormu itum along chere nangsotlo. And then non laso adim abang ke chokchepiklo lapen justice sitame palong nangpo, neli sitame labang ke isi support dunlo, kaike sitame lason kechokche atum aphan abang ke itum along isai ponvek nangpo. Lasi angtonsi inquiry pame pensi lason ahormu abang klem nangpo. Hope nangtum sitame buji pu mesen thelo si kaike sitame ne video one bere han sitame bor-i ponlo dak sitame, lasi itum along science abang itum along chini pon nangsot, lasi itum la-an si itum along deep dam item nangtum sitame comment nang chininon, lapen itum along la-an si itum understand mate arlo alam itum chinidunji pulote next video sitame neli van han bor-i ponpo lapen nangtum sitame comment nang chininon. Ko jongsi nangnelo pute labang angko itum next kaprek video along sitame itum pini thunak, lasi lalo itum along ning dukpi anon neli sitame alam karjulong pen abang ke, lasi itum along lason ephrang nangphuphedet aphan si itum bor-i pon nangpo. Athe mane itum along suicide le only solution kali, itum along kaprek kaprek alam chethan le sitame itum along solve un lang. Lasi itum along bor-i pon nang, non damjui abang ke vang thekthedetpo, lasi itum along mathadun pame nangpo, ngadak sitame. Lasi pini video la-an helo, mo kaprek video chetong thu pame nang. Kardom. Konat asut kepet lang alang it bihek pusi Diphu si do do, arong ke lake West asor lo. Amen lake Longki Timung pulo. Non ta.